Ok. Bueno, nos ta kòrda siman pasá nos a deal ku e tema aki. Nos a keda en bai kaminda, nos a keda aki. Juist. Ok, awe nos ta bai kontinuá na dje. Dus Romano 7, si di ruman ku ke les'é, djina nos ta start back. Ok. I nos ta start. Tin ruman ku ke les'é? Interesante. Bon. P'esei, mi rumannan, boso tambe a muri pa lei, dor di e kurpa di Kristu, pa boso por wòrdu uní ku un, pa boso por wòrdu uní ku un otro, ku esun ku a wòrdu lantá for di e mortonan, pa nos por karga fruta pa Dios. Pasobra tempu ku nos tabata den karni, e pashonnan pekaminoso ku a wòrdu lantá pa medio di lei, tabata obra den e miembronan di nos kurpa pa karga fruta pa morto. Ay, sorry. Wara, wara, wara. Yes. Pasobra tempu ku nos tabata den karni, e pashonnan pekaminoso ku a wòrdu lantá pa medio di lei tabata obra den e miembronan di nos kurpa pa karga fruta pa morto. Ma awor nos a wòrdu librá di lei, siendo ku nos ta morto pa e lei ku nos tabatin, Ku siendo ku nos ta morto pa e lei ku tabatin nos mará. Asina ku nos ta sirbi den e estado nobo di e spiritu i no den e estado bieu di e lèter. Ok, tremendo. Danki, mi ruman. Ok, dus aki nos a mira en bèrdat, pa mi djis rekapitulá un tiki di bia pasá. Dus nos a deal eigenlijk ku e parti kaminda Pablo ta splika ku nèt e bon ku e ta deseá di hasi, nèt esei e no ta terminá na hasi. Ok, anto hopi hende ta gara tene na e parti ei pa mustra ku ei mi ta hasi loke mi ta hasi pasobra ya, ser humano mi ta, ok, nos ta débil, ok, nos ta pekador, ah, Dios ta komprondé, ok, no ta ke mi no ke, mi ke sí, pero uiteindelijk ta otro kon mi ta hasi. Dus Pablo mes ku ta un gran hòmber, ok, ku a hasi hopi kos, ta un di e misioneronan di mas grandi, bia aki, bia aya, lanta iglesianan, prediká Kristu, wòrdu persiguí, ke men Dios tabata kuné, sigur sigur, nos tin 100%, pero apesar di tur esei, e ta skibi Romano 7 bisando nèt e bon ku e ta deseá di hasi, e no ta hasié al final. Anto hopi hende ta bisa, wèl, ban mira, anto esei ta bira un green light awo, ku nos por sigui den nos estado, pasobra un gran hòmber mes a bisa ku eigenlijk bo no por vense, laga nos bisa, si bo wak riba e superfisie asina. Pero nos a bin ta studia siman pasá ku no, nos ta investigando Romano 7 i nos a mira ku wanta Romano 6 tabata bisa nos algu otro. Nos djis bai bèk un ratu, Romano 6 14, a bisa pasobra piká lo no tin dominio riba boso, pasobra boso no ta bou di lei, ma bou di grasia. Anto Galatio 5 18 ta bisa, ma si boso ta wòrdu guiá pa e spiritu, boso no ta bou di lei. Ke men? E ora ei, ora nos a plak e huntu bèk, e Romano 7, i nos a komprendé e ora ei ku Pablo ta bisa, òf ta trata di mustra nos, ku naturalmente nos no tin forsa pa vense piká. Normalmente tin dominio riba nos, ok? E tin. Pero, ora ku nos ta wòrdu guiá pa e spiritu, Galatio 5 18, anto e ora ei piká lo no tin dominio riba nos, Romano 6. Amen. Amen. Nos a mira? Dus ta e ta depende ta ken ta esun ku ta guia bo, kua spiritu. Ok? Dus esei nos ta bin ta studiando den Romano 7. Ok, kòrda bon ki Pedro a bisa, nos djis bai bèk un ratu, ata Pedro aki, 2 Pedro 3 16, e ta bisa, òf no, lami kue fe 15 atrobe, i konsiderá e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman stimá Pablo, wak, Pedro, ok. Su, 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 su ruman den Cristo, Pablo, e ta kue referí mesora na Pablo, ok, e ta un gran escritor, anto e ta bisa segun e sabiduria ku a wòrdu duná na dje, esta na Pablo, a skirbi boso. Anto e ta bisa, m'a highlight na kòrá, meskos tambe den tur su kartanan papiando den nan di e kosnan aki den kualnan tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé. Bèrdat! Pasobra si un hende djis duna bo Romano shete bisa bo bai les'é òf bo mes dal den dje, bo por saka e konklushon ku ei, ya, ta asina mi ta, ta asina mi ta keda, un por otro. Anto Pedro ta bisa e por ta difísil pa komprondé, Anto kualnan esnan ku no a wòrdu siñá, pero ya, danki na Dios awe mainta nos ta siñando e palabra huntu, ok, dus danki Dios esaki lo no ta i no ta bai ta nos kaso. E ta bisa kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e inkonstantenan ta trose Meskos ku nan ta hasi tambe ku e restu di e skrituranan pa nan mes destrukshon. Oké, dus imaginá bo mi saka Romanos shete fo'i konteksto. Ta unda ta hiba mi? Destrukshon. A mira, mi djis ku e Romanos shete dieseis, ma si mi ta hasi eksaktamente manera ta bisa kinan, Loke mi no ta deseá di hasi, mi ta bai di akuerdo ku lei si ta bon, ma awor no ta ami ta esun mas ku ta hasié, ma e piká ku ta biba den mi. Oké, mi por gara tene na Romanos shete dieseis i dieshete pa bisa, òf fe diesinku, pasobra loke mi ta hasi mi no ta komprondé. Oké, dus mi bira bisa un voorbeeld, hè, nos kohe un voorbeeld. Nos bisa, Ba drenta un tienda ba horta un saki suku bai kuné. Mi ta bisa bo, no, e ko ku ba hasi brother of e ko ku ba hasi hermana i e koi kòrda bon, e dies mandamentu ta bisa lo bo no horta. Bo ta bisa mi, pero brother Steven, wak, pasobra loke mi ta hasi Mi no ta komprondé, mi no sa di kon a ku esaki suku, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi. N ta ke mi kier a kue, pero ta mi mannan so a kue. Ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Dus, Steven, ta e lei mi ke kibra, pero ya, bo tin ku komprondé ku ta e piká ku ta biba den mi, un ta mi. Ta e piká ku ta biba den mi. Te a buta ku mi a kue es pochi suku, pero di mi mes mi no ke kue. E ta klòp, rumannan. Mi por lese asini. Pero ora nos studi'el, e ta bisa wak e spiritu ta hasi. Galatio sin, unda ku a bai? Galatio sinku, bintitres. E ta bisa al final kontra e kosnan asina no tin lei. Ki ora? Ora ku boso ta wòrdu guiá pa e spiritu. Ke men, di nos mes, piká ta dominá nos, nos no por yuda. So nos tin e naturalesa pekaminoso ku tin e neigen di dominá semper, ok, den tur área di nos bida. No djis ku un ehèmpel di hòrta, por ta otro kos, otro pikánan. Pero si nos wòrdu guiá pa e spiritu, lógikamente e piká e ke e ke purba, pero e spiritu ta domin'é. E ta purba pero e spiritu. Si nos kohe un ratu Galatios sinku diestres si mi entera, si tin ruman ku ke les'é, lei wak. Galatios sinku diestres mes. Si no ta den e slide, si mi entera, lei wak. Nos tin e Galatios sinku, bai na dje. Sorry, Galatios sinku dieseis dieshete. Of mi a bisa te diesocho. Ya nos a kue un pida konteksto mas mihó. Sí, di ruman ku ke? Galatios 5, 16 te 18. 16 te 18? Sí. Beibel Santu, página 1122. Ay yo, mi ta resa, anto e lugá ei mai ta sera bek, dispensa mi. Dieseis. Mi ta kuminsá asina aki. Ma mi ta bisa, kana segun e Spiritu, i boso lo no kumpli ku deseo di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseo kontra e Spiritu, i e Spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kontrario na otro. pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. 18, Ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di lei. Awor e obranan di karni ta evidente. Te nan? Ok. Boso no ta bou di lei. Ta nifiká, si nos ta bai wak mas adelante, bou di lei, ta nifiká ku e lei ta kondená bo. Bo ta bou dje, ta kondená bo. Pero e idea di Dios ta pa hasi nos di akuerdo ku e lei. Ok, dus yori e lei no ta, p'esei ta bisa bo, boso no ta bou di lei, sino bou di grasia. Bo manera nos mester kai bou di grasia, no bou di lei. Si bo kai bou di lei bo tin un problema, e ta kondena bo. Ok, dus e uniko manera pa no kai bou di lei, òf mihó bisa, kai bou di kondenashon di e lei, ta si E spiritu ta dominá. Ta p'esei di bisa bo ta un guera konstante ta den nos. Anto Romanos shete loke ta proyektá na nos ta e lucha ku ami i abo tin. E ta un realidat si, loke Pablo a skibi. E ta un lucha. Konstantemente e spiritu ta bringa kontra e karni. E e ki mi hasi? Dal bèk òf no dal bèk? Hesus a siña nos si un hende dal bo, ki bo diu hasi? Dun'é bo otro ban di kara. Ok, esei ta e spiritu di Cristo. E ta zona manera e e no hende kens mi ta mi por tuma e koi. Esei ta e karni no, e karni no ta tuma e koi, e ke fight back. Pero Dios ta bisa nos e e siña di mi, mi ta mansu i humilde. Pero no kens, pasobra mi ta sabí manera kolebra, si si, mansu manera palomba. Ok? Dus, dus ora bo ta un hende humilde, no ta kens bo ta, no ta suf bo ta, sino dor ku bo ta humilde bo tin chèns di pensa i aktua korekto. Bo mende? P'esei mes e e proverbio tambe ta bisa bo, pa bo no bula papia, no bula papia, keda rustig, keda humilde, bo ta haña chèns di pensa mihó, bo ta aktua mihó. Ok, pasobra e spiritu nos tin duna e chèns di guia. Right. Ok. Kora bo mi ruman, nos tur ta bou, nos tur tin e naturalesa malu. Kada un di nos. No importá kuantu aña bo tin den fe, No importa kon tiki bo tin den fe, of bo ta den of bo ta fo, no importa ken bo ta, pero bo a nanse riba e mundu aki, bo a nanse ku un naturalesa malu, right? Anto e naturalesa malu ku nos a nanse kuné, ken ku bo por ta, mester haña e guiansa dje spiritu, ok? Gemendi no tin ni un hende awe ku no tin e lucha aki. Spiritu versus karni. Ok. Right. Nos a resa aki kaba? Nos a resa aki? Ok. Dus awo, nos tin ku bai uni, òf, sí, uni ku esun ku por yuda nos karga fruta pa Dios. Versus esun ku ta karga fruta pa morto. Ok, ban sigui. E ta bisa na promé lugá, e hende ta uni ku su piká. Asina, asina nos ta. Ok? Romanos shete, un te ku tres. Nos ta uní ku piká normalmente. Ok? Esei ta ora ku nos ta den karni, nos ta bou di lei, nos a resea hoy. I e no por agrada Dios, Romano ocho, shete. Laga nos djis lesa e Romano ocho, shete si. Nos kue. Tin ruman ku ke lese? Romanonan ocho shete. Te lesa. Ok. Esaki ta un union den kual e ta tene e hende wantá. Kòrda e hende ta kasá te ora ku esun muri. Si e bai uni uni ku otro e ta un adúltero. Ok, no, e Romano ocho shete mi ke men. Sí, den Bijbel. Romano ocho shete. Oh, dor ku brodo semper ta pone. Sí, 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 no, esei ta berdad, pero awor mi ta keme mi ocho shete. Ok, para mi buske. Sí, pagina 1088. Bijbel Santo, enton. Pasobra e mente fiha riba e karni ta enemistat kontra Dios. Pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios. Komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. Nos a mira? Dus e mente fihá riba e karni no por, e no por, e no por yuda, e no ta bai, e no por warda e lei. Dus, si un hende bisa bo, wèl, nos no por warda e lei, bo tin ku bisa e hende, bo tin rason, pero bo no por laga einan, bo tin buta un kòma su tras. Anto bo ta bisa e hende, nos no por warda lei, bèrdat, si nos ta den karni. Wak? Ta e ora kompleto. Pero si nos ta den spiritu, e ora sí nos por warda e lei. So dikon? No ta mi karni ta guia mas, no ta e e piká ta dominá mas, no ta diabel ta dirigí mi mas, sino Dios. Alright? Ok. E ta bisa awor, awor si mi ta lesa riba e pantaya, Pues esaki ta un yon awor den kual e ta tene e hende wantá. Si bo ta den karni, òf si enemigu ta esun ku ta guia bo, si ta e spiritu ku ta guia bo, e ora bo ta keda den e union ei wantá. Mesun kos ku ehèmpel ku Pablo a kue di matrimonio, bo ta keda kasá te ora bo muri, òf te ora e bo pareha muri bo por kasa. Ok? Asina ta te ora ku nos muri pa ku e ami, anto e nos por kasa ku Kristu. Ok? Pasobra ya no ta ami ta biba mas, manera Pablo ta bis'é den Galatio dos binti, so ami a muri, karni a muri, e e enemigu no ta dominá mas, awor aki mi ta kana pa medio di e Spiritu. Ok, so si mi hasié tanten ku diabel t'ei, e ta un e ta un relashon adúltero, pasobra ta dos hende t'ei no, dos ser t'ei, Dios, enemigu, pero eigenlijk Dios no ta kana huntu ku enemigu, dus uiteindelijk ta enemigu t'ei, Dios no t'ei mes. Pasobra Cristo i Satanas no por, nan no por t'ei huntu. Mire, nos ta kòrda e teksto ku ta bisa, Diabel ta bin lur, wak si e ta haña e kas bashí, bon barí, anto si e haña e bashí, ke ta hasi? Ki ta e next step? E ta bai bin ku shete mas huntu ku. Shete mas, pió, e ta bisa e estado ta bira pió. Ke men enemigu ta dal un ròntje, e ta bin bèk, e e no, Hesus t'ei yòn. No, nan be dal un ròntje bin bèk ho. Bo lo bin bèk, e no, Hesus t'ei ainda. Anto e enemigu su trabou ta saka Hesus, kita bo bista fo'i Hesus, kita, saka Hesus fo'i bo kurason, fo'i bo kas, esta bo kurason. Anto ora ke logra hasi esei dor di tentashon, dor di buta problema, etcetera, etcetera, anto e ora e ta bin wak, e bisa, e e, awor si e kas ta beshí, Hesus a sali. Anto ora Hesus a sali, e ta drenta no. Abo mira, akseso liber. Hesus no teve, so ora Hesus te por drenta no. Ok? Dus, ba e, e, e ta difícil, e ta duro pa bisa, pero un hende den carni, ta enemigo ta den su corazón. E, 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 e por ta profesá cristianismo mes. E por ta den iglesia mes, pero ta diabel di den. E ta otro, e ta, e ta, e ta, ke meta duro. E ta bisa, pues, den e union aki, este matrimonio aki, e hende ta keda bou di kondenashon di lei, esta ora ta den piká, uní ku su piká, e no por hasi otro ku ta piká, pasobra e ta den karni i esei ta trese fruta pa morto. Ta p'esei Pablo a bisa den Romano ocho shete, e no ta kapas tampoko pa warda e lei. En por. Bon por. Wak, nos no ripará ku temporada ku nos tabata gewoon inte, nos no tabata wòrdu ke konan di Dios, ta ku e mundu nos ta gusta. Un hende bin ku un gospel, bo ta skucha un pida, kambi'é bèk bo ta joga rock ku e otro muzik ni. De bèrdat. Pasobra nos karni gusta e koi. Bo komprende? Nos karni gusta jump in, jump up, te kon ai nos gusta. Pasobra bo no por yuda, esei ta bo naturalesa, nos naturalesa. Pero awor ku e naturalesa kambia bira divino, awor ku bisa no yu, ta ki ami ta komende ku hendenan por skucha reggae, ami ta komende jògòrò, ta ki muzik ei, ha? Awor ku bo no ta komprende pasobra bo naturalesa kambia. Pero antes bo ta bisa, ai no ta kende ne yu, laf laf, wak un par hende kanta den misa ei. Laf laf, un mane kos sin bida. Bo a mir'é? Dus ta gewoon un mindset ta kambia kompleto bòltu. Ruman ta kapta mi si. Sí, e koko brother ta ta bisa over di e e música ei mi mi por mira kon bisa mi por pone mi mes completamente den dje pasobra mi a wòki ku mi skucha un kantika ku no ta di gospel ya mi ka tende koe mas e kuminsá zona so e fonan ni ni dos minuut ya mi ka tende mi ka tende mas. Ja, ja, juist. Enton e por ta Mi hopi no ta otro toca na cos. cas, mi no ta toca na cas, pero ya, bisa un un auto por ta of bisiña por ta toca su cosnan anto Sí. e e coi e ta e ta e ta duna mi enteramente un otro spiritu, e ta e ta traha riba mes riba mi mesora. Sí, e ta cansa bo. Sí. E ta cansa. I ta mesun cos, por ehempel, si un hende por ta un famia, eh, un famia di bo mes cu por tabata bon cune, ta ta invita bo na su fiesta, bo bo ta duda mes pa bay. Bo ta duna mes, bo ta bisa, e bai o no bai? Awor si e ta riba djabièrnè bo a skapa, so ta nèt un bon reden pa bo bisa ta sabat. Ok, pero den siman e ta bisa bo, no, mi a pone speshalmente dor mi a tene kuenta ku bo, mi a pone speshalmente riba djadumingu, ya bo ta bin. No ke pa bo keda sin bin. Ah, ta kono ku ta sosodé, eh? Anto bo bisa, e, e, bo ta bisa, oh, bo, ora bo kòrda so e bibida. Palabra malunan ku ta skeiru af en toe. Ora bo kòrda e ambiente bo bisa ai no. Sa bo e no ta sinta mas pero antes si bo ta yancha de vors bo mester bisa nan kuantu mi tin un buta pa mi buta un krat abou. Pero awor aki e ta bai e ta bai e ta bai e ta un otro spiritu no. Ok ken kere ser Romano tres 24 te 25. Sí? Interesé. Oh. Siendo hustificá gratuitamente dor di su gracia pa medio di e redenshon ku ta den Cristo Hesus, kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon, un propisiashon den su sanger pa medio di fe. Esaki tabata pa mustra su hustisia, pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometé den pasado. Ok, tremendo. Ke men, m'a pone na, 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 eh, laat ons bisa, siendo hustificá gratuitamente, gracia, ok, dor di su gracia, dor di Hesus, nos ta haña gracia, ok. Pero awo, kòrda bon, nos no tin hustisia, pero awo nos ta haña e hustisia gratuitamente dor esun ku a biba hustisia, ku ta Cristo. Hesus ta e úniko, Beibel ta bisa nos, den Hebreo kuater ku no a peka. Dus el a biba e hustisia konforme e lei. El a bisa den Mateo sinku diashete ku mi no a bin pa kambia e lei, sino pa kon kumpli ku e lei. Mi ta kumpli kuné, dus mi bida a klòp 100%. Awor, su bida, su hustisia, nos ta haña gratis di buk riba nos bida malu. Awor, pero ta bisa na Kòrá, esaki tabata mustra su hustisia. Bo wak ke? No nos hustisia, no di Steven, no di niun ruman aki den. So nos no tin e, pasobra nos, nos, nos mester a wòrdu reskatá mes. Bo wak ke? Nos tabata den karni. Nos mester a haña e spiritu, pero tanten nos ta den karni, nos ta hasi yen koro bes. Ok, pero awor nos ta haña su hustisia, ku si ta bon. Anto di bisa pasobra den Dios su toleransia, bo mira e amor di Dios, ok, ta p'esei nos, nos, nos kantika tema ta namorá di Hesus. Bo manera pasobra e, e ta duna nos su hustisia. Ok, awor den su toleransia el a pasa por alto, kiko el a pasa por alto? Pikánan ku a wòrdu kometé den pasado, ke men mi ku bo a peka, right? Nos no por ninga esei, nos tur a peka, mi no sa kuantu be, pero hopi piká nos a kometé den hopi forma. Pero ok, awor Dios awor ta yamando nos, pasando por alto tur e konai, bo a hòrta, bo a mata, bo a prostituí, bo a gaña, bo a falando, kiko bo por hasi? Pikánan tur ta, pero Dios ta pasa nan por alto, anto ta bisa ok awor mi ta yama bo pa biba hustisia. Bo ka? Bo a komprende? Dus abo no por, mi ta komprende ku bo no por, ke naturalesa malu ku bo tin, dus mi ta bai duna bo un otro. un, mi ta bai duna bo un naturalesa divino ku ta bai dominá, ku tin ku dominá, mi ta bai duna bo mi spiritu ku tin ku dominá e naturalesa malu di bo, pa bo por kana den spiritu. Anto e ora ei mi ta duna bo e poder awo pa warda òf kana segun e mandamentunan. Bo wak ke? Pen Dios ta komprendé nos situashon perfektamente. Ta p'esei mes e ta duna nos, anto bo sa ki ta dushi? Wak, ora ku e duna nos e hustisia di Hesus, kual ta sin mancha, sin piká, e ora ei nos ta wòrdu mirá den bista di Dios komo un ku nunka no a peka. Mir'é? Nos ta wòrdu mirá den bista di Dios, e Tata, komo limpi, sin mancha, sin ploi, pasobra ta e hustisia di Kristu. Pero awor, E ta yama, E ta duna nos Su Spiritu awor pa nos por kana den hustisia. Ke men pregunta awe, kiko Dios ta verwagt di un hende ke el a pasa por alto su pikanan di pasado? Ke e ta verwagt e presente di dje? Hmm. Pregunta e ta. E ta kana segun e spiritu. Ok, kana segun spiritu. Ok. Buska e kosnan di ariba. Abli? Buska e kosnan di ariba. Sí, tambe, korekto. Mhm, Kiko mas? Ki mas Dios ta verwagt bo? Hasi orashon. Tambe, sí, sí, konstantemente, sin stòp, manera Pablo ta bisa. Ok, kiko mas? Wak, laat mi, laat, laat mi pone asina aki. Bo ta den debe, right? Bo no por sali fo'i dje debe. Kiko ku bo hasi? Bo tin ku keda fia riba fia riba fia, fia aki, fia aya, paso, ya, bo tin ku kome, eh, bo tin ku paga hür. Dus bo ta den un debe, kiko por yuda bo sali fo'i dje debe? Si un hende bini awo, e ta bisa, oh, bo wak con Steven ta lucha ei, fia aki, fia aya, bo sa ki ta pasa? Cuantu cen bo debe na tur? Bo, mi debe dies hende na tur, ya, binti mil. Ok, ok, bo tin e cen? No, bo no tin e cen. Ok, tene ki wak. Mi ta paga e binti mil eli pa bo, hasi bo liber dje debe ei. Awor padilanti, bai i no hasi kiko mas. No peka mas. Ok. No puta mas debe riba bo nomber. Juist. No pone mas debe so. Wak, mas si bo liber, bo, bo mes a mira kon bo ta lucha. Bo mane, bo tin un gaña ora bo mira, ora bo mira hermana Katy ta bin, bo tin ku gaña bira dje e banda. Of drenta otro hanchi, bo mira e ta bini banda di trein ei, dobla drenta e No, yo hanchi. hermana Katy ta grita djaleu. Ah, ta net ami. Ja, i bo mira. Mi no nasie ku ami. Ai, no. Bo mira Edson, bo debe Edson tambe, no? Mira Edson ta bafe fe metro, bo ta bisa, eh, bo ta cruza bai djai, anke bo perde metro, eh. Cruza bai djai asin ki, so bo debe, no? Pero awo, Dios ta bin, e ta clear e debe Edson, ku bo tin ku Edson. Clear e debe ku bo tin ku Katy. Hermana Mintje bo debe ta clear, mira ke awor bo ta liber, awor bo ta pasa ban di Mintje bras'é mes. Ey hermana Katy kon ta Edson ki tin dun'é power. Pasobra dikon bo ta clean awor. Bo ta kere bo ta e bole hinka bo mes de koe? No. En ta sabí toch? No. Anto te koe Jesus a hasi ku nos. El a limpia nos di piká, saka nos for dje koe. Awor, bo a bole bai peka atrobe? Ai no. Trabou por nada Jesus a hasi, pero mihor laga bo de debe. Ta p'esei e teksto ta bisa, Wak, tur e debenan, esta piká, el a pasa por alto. Bo a komprende? Anto awor e ta duna nos e poder pa biba e bida. Bo a komprende? Dus den otro palabra, ok, kiko a pone bo kai den debe? Ah ya, pasobra mi no ta tin trabou, ya, bo mester sa, e kere no ta yega, gobièrnu ta kita mitar afó, skuldsanering, kiko kiko. Awor Dios a saka bo for dje, e ta duna bo un trabou. Awor bo por gana un sèn. Bo a mira awor, Steven, bo a mira, bo tin bo trabou awor, bo ta gana un sèn, bo no tin no di kai den debe mas. Bo a ke? To den e sentido spiritual, ke ta duna nos? Su Spiritu Santu. Pa bo no tin no di kai den piká mas, pasobra e Spiritu ta guia nos. Nos a kapt'é awor, rumannan? Ja, Sí. sí, ke men di hende awo, e, e paso wak, enemigo di nos alma a bisa Hesus, nos ta bai yega na dje, el a bisa Hesus ku wak, um, hende no por warda bo lei. Bo lei ta muchu strikto, ta strak, e ta imposibel pa un ser humano ward'é. Anto p'esei, kiko Hesus a hasi bo? Romano ocho, tin ruman ku ke les'é? Un te ku tres. Nos bai wak kiko Hesus a hasi pa, laga nos yam'é, pa tapa e enemigu su boka, su su mentira. E diabel ta un gañadó, ha? Segun Juan capítulo ocho, versículo 44, 40, sorry, diabel ta un gañadó. Anto kiko el a gaña? Ku nos no por warda e lei. Kiko Hesus a hasi ho? Ken ke les'é? Romano Romano ocho? Oh, Sí, lesa un te numa ku ruman. tres. Oh, sorry, no, ruman por lesa. Bon, um, ocho, uno te ku tres? Sí. Um, e ta bisa, P'esei awor no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus, pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu Hesus a hasi mi liber di e lei di piká i di morto. Pasobra loke lei no por hasi komo no por hasi, komo ku e tabata débil dor di e karni, Dios a hasi, mandando su mes Yu den e semehansa di karni di piká i komo un ofrenda pa piká, el a kondená piká den karni. Bunito, bo a mira ei? Ke men Pablo a komprendé ku aki zuiver, zuiver, ku Hesus a tuma e naturalesa. Nos ta kòrda nos a studia el, Hesus a tuma e naturalesa malu ku ami ku bo tin aki, El a tum'é, anto el a biba un bida awor pa kondená piká den e naturalesa malu akí. Kon el a kondená piká? Dor di biba segun e spiritu, kana segun e spiritu, obedesé su Tata shen por shento den tur kos. El a warda e mandamentu hòndert prosènt. Bo mira ei? Anto awor, kere kòrda bon no, el a hasi tur esaki den e naturalesa malu ku ami ku bo tin. Anto esei tabata e bòftá den den kara dje enemigu, ora ku el a siña, el a gaña e otro angelnan ku nos no por warda e lei. Bo mir'é? Pasobra nos ta ma, e e lei ta muchu, ya, muchu, e ta mas ayá di nos poder. Mir'é, pa ward'é. Anto enemigu a señalá riba Adam ku Eva. El a bisa Hesus, Si Adam mes, ku tabata biba den perfekshon, mes a kai, ki ta para esnan ku ta biba den despues dje kaida? Nan por ward'é ku nan ku Adam mes a kai. Ki ta para p'e sobranan? Anto Hesus a ñeta tuma no e naturalesa di Adam promé ku el a peka, sino e naturalesa despues ku Adam a peka ku ami ku bo tin. Anto el a tum'é, anto el a kondená piká den e karni, den e naturalesa malu ei. Anto awor versíkulo kuater, hermana por les'é? Ta mincha resa hoy, to? Versíkulo kuater. Sí. Versíkulo kuater, Pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun e karni ma segun e spiritu. Juist, mir'é, ke me awó pa e eksigensia por kumpli di lei den mi ku bo, nos tin ku kana segun spiritu. Úniko forma, no tin otro forma. A mir'é? Dus oké, biniendo bèk na Romano riba pantaya, Romano tres 25, dus si Dios a pasa por altu piká, kiko ta piká? Segun promé Juan tres kuater, piká ta kibramentu di lei. Dus nos tabata biba un bida bou di lei, bou di kibramentu dje lei, oké? Dios a pasa esei por alto. Great. Awor, mi ta nabo mi spiritu pa e exigencia di ley por cumpli den nos. Wak con e evangelio den cada den otro? Anto, ta p'esey, mi rumannan, nos bidanan mester por refleha e cos aki, si nos ta den Cristo. P'esey Jesus a bisa, Na nan fruta. Lo bo konosé nan. Bo ta kòrda ora e nan a bin pa boutisá, ki Juan a bisa? Kiko Juan a bisa ora ora e fariseonan a bin boutisá? Mateo tres. Ki mene kel esei? Mateo tres, shete ku ocho. Sí. Ruman ke kere esei? Shete te ku nuebe? Mateo tres. Mateo tres, shete. Te ku ocho, sí. Mateo tres, shete te ku ocho. Ma ora ku el a mira hopi di e fariseonan i e saduseonan ta bin pa wòrdu boutisá, el a bisa nan, Boso generashon di víbora, ta ken a atvertí boso pa hui for di e furia ku ta bin? P'esei, duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. Amèn. Sí. I nuebe tambe? Nuebe ta ou. I no kere ku boso por bisa den boso mes, Nos tin Abraham komo nos tata, pasobra mi ta bisa boso ku Dios por lanta yunan pa Abraham for di e piedranan aki. Ok. Dus nos ta mir'é e prinsipio kinanan. E ta bisa e ora ei ku Paki bo bin? Bo bin pa wòrdu boutisá? Pakiko? Keda menkó? No. Duna fruta ku ta kuadra ku arepentimentu. Arepentimentu ta un U-turn. Arepentimentu ta un biramentu for di e bida karnal pa un bida spiritual. Esei ta demostrá real arepentimentu. Yo su den carni bo no por repenti, bo bo ta bolbe bin haci menco bek. P'esey Juan a bisa nan, bon ta ta kico? Ha? Ki bo sa bin haci? Generacion di vibora, mira eso, e e e vibora ta gaña ta gaña no, e no ta real. E ta demostra un koe ke no ta bay haci uiteindelijk. Anto p'esey Juan a bisa nan esey duna fruta, laga mustra ku di berdad bo sa a kambia. Bo wak ke? Anto esey Dios ke den kada un di nos su bidanan, kaminda e por mira fruta. Bo mende? Pero souiso e fruta no ta nos ta lag'e krese di nos mes, nos un por, sino e e e poder dje spiritu den nos ey E ta esun ku ta hasi e frutanan, e ta dun'é su sabor, e ta lag'é krese, e ta duna kresementu. Right? Ok. Masha bunita mes. Wak, bo sa, la, la mi pone asin Giroan. Bo sa kiko ta, manera nos a kue siman pasá, ta tin un ruman, segun mi ta Nel a, a, a presentá e pidi, kaminda e ta bisa di hendenan tin ora no ke kombertí pasobra nan ta pensa e ta un kristian un ko difísil. Pero en bèrdat si ta nos mes ta bay bringa pa biba e bida riba nos mes, e ta difísil bèrdat. Pero si nos permití, nos komprondé loke ke men sigui Hesus, e bida kristian ta bira otro. E ta un otro un otro forma, un otro zwaai. Ok, laga nos scucha un rato pa mi djis bisa ki mi ke men. Filipense dos, dos djesun, na mi wak. Filipense dos djesun. Masha bunita mes, evangelio ta bunita ruman. Mehor nos tin permiti e spiritu guia, anto e koe ta kana di mes fit nechi nechi den otro. Filipensenan dos, si, 12, e, of laga nos koe 13 direct numa. Si, tin ruman ku tin e? Filipense dos 13, blachi 1130, Bijbel Santu. Ami ta lesa, Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su boluntat, su bon boluntat. Yes. Mire, Dios ta obra den boso. Ke men ken mi tin ku laga obra? Dios. Anto e ora ei mi ta hasi segun su bon boluntat. Ke men eigenlijk Nos tin ku wak, nos mester ta manera un baby den den Hesus su man. E baby no por traha lechi pa su mes. E baby no por traha un kuminda pa su mes. E por nin kue e kuchara buta na su boka. E mester yudansa, anto nos tin ku tuma e yudansa ku Dios ta ofresé nos. Laga mi duna bo e lechi. Laga mi machiká e e e kos pa bo. Laga mi duna bo e. Bo Anto ora nos dependé, manera un baby ta dependé di su mama òf su tata, asina nos tin ku dependé di Hesus den kada kos. Bo comprende? Spiritualmente nos no mester manera un baby, nos mester madura, pero den un sentido di dependencia riba Dios nos mester manera un baby. Pasobra un hende grandi ta bisa no awe si, awe ta tutu mi ta come, no awe ta kia, no awe mi, pasobra bo mes tin bo mes wil, bo comprende? Pero un baby ta e mama e ta depende riba dje. Enton si nos mester ta den e kaminda spiritual, anto e ora ei nos por, Dios por, Dios por yuda nos krese spiritual. Ok, wak ta bisa dos Korintios sinku diesshete riba pantaya, P'esei si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa. Steven bieu a pasa. Ente mesun Steven di di bieu ei, ata tur kos a bira nobo. Right. Ke men si Dios a yuma yama nos awe, ente mira e tempu a bai un tiki len wak, nos ta bai rònt af un be. Si un hende ta den Cristo e ta un kriatura nobo. Alright, vamos para riba ketu un rato riba esaki. Ki rumannan ta pensa dje vers aki? Basá riba tur loke nos a cover. Ok. Nos ta pensa awe ku nos por ta un kriatura nobo di bèrdat? Ami tin un pregunta. Aha, kiko ta bisa? Ora mi resa e vers aki, mi, mi ta comprende criatura nobo ta nifica cu um, ora mi acepta Cristo den mi bida, ya mm -hmm. ca mi ta perfecto. Mi ta peca mas, mm -hmm. mi ta haci nada malo mas. Asina, ta asina, brother? Ok. Sa cu brother por explica mi? No, bon pregunta, bon pregunta. Ok. Esei mester wòrdu bon spliká tambe, si no un hende por kai den un e por kai den un kos ei ku ora ku bo hasi un fayo ta bisa no, la mi lo mai ku aki ku aki ta pa mi. Ok. No. Exactamente. Juist, e Spiritu Santu, ora bon, nos ta krese, nos ta den un kresementu. Right? Un baby, asina ku ehèmpel di un baby hoy, e baby no ta nanse ta kana. Right? Dus e tin un desaroyo, e tin ku kana hiba un kaminda, e no ta nanse ta papia, e ta kuminsá gugu gègè kiko ke a e, manera e baby hoy nos ta tende hoy, ainda e no ta pronunsiá palabra, pero ta yega un dia si, se sigui train, se sigui papia asinki e ta bin papia. Dus Mesun ku nos tambe den nos bida spiritual, bo no a nanse ta sa ta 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 bo bo ta kla kaba. Pero Dios ta kana ku nos di akuerdo e midí di nos fe. Nan e pone asinki. Dios ta nan nos bisa asinki, ok, el a siña bo ku ya, nan wak simpel ku un ehèmpel. Ok, lami lami kue riba e baby mes. Ok, e baby a yega un kaminda ku el a kuminsá el a kuminsá gatia. Bo ta verwagt ku e baby ta gatia pasobra e por gatia, right? Bo no ta verwagt ku e ta keda drumí einan sin e por gatia. Mesun kos, Dios ta verwagt nos tambe asina, e no ta verwagt ku bo por kana siende ainda bo no por kana. Pero gatia si e sa ku bo por gatia. Dus esei si Dios ta verwagt di nos. Pero e ta kana ku nos, kana ku nos, oke awor si bo por kana, oke kana awor. Oke awor si bo por papia, papia awor. Dus e tin un proseso den e bida kristian, anto bo no ta nan ke men di e proseso ei nos tin komprende, Beibel ta yama e proseso di santifikashon, kual ta bida largu, ok, te ora Hesus bini, bo ta keda desaroyá, krese, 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 krese. Anto e kos ku bo no a krese den dje ainda, por ta bo ta lesa den Beibel ku ta un piká ta, right? Anto e ora bo ta bai serka Señor, i Señor, m'a mira un kos, bo palabra ta bisa un kos, pero yuda mi. Mi ke obedesé bo. Ah, bo ta bai serka Dios, Señor, pordona mi, yuda mi. E ta na bo e forsa. Ah, anto asina bo ta vense aki, vense esaki, vense esaya. E bida kristian, a mi pone asin, ta un bida di viktoria riba viktoria. Bo wak? Enta un bida státiko, ta m'a apseptá Hesus, gol kla. No. M'a apseptá Hesus, e ta un trayektoria wak mi ta sigui krese, krese, krese. Mi no ta kla. Mi tin ku sigui krese den Hesus. Ke meni fayo, bo por enkontrá fayo den bo. Souiso lo bo enkontrá fayo den bo. Pero e fayo ei no ta pa bo keda einan. E fayo ta pa bo por bai serka Hesus ku ne, Señor, yuda mi, m'a detektá algu den mi ku no ta bon. Yuda mi. Òf aki m'a mira un piká den mi, e no ta bon. Yuda mi. E ko'i Dios ke. Bo a wak ke? Ke men lo bo enkontrá. Bo a opseta Hesus, souiso lo bo bai enkontrá kos den bo bida ku no ta no ta korekto. Ta juist p'esei mes Hesus ta ei pa yuda bo, juist p'esei e ta duna bo di su spiritu, di su grasia tur dia di nobo. Mir'é, mi sa si e ta duidelijk, Jennifer. Hopi duidelijk, brother. Juist. Mi por a remarca un pida cu mi ta cora Pastor Batchelor a bisa un bes, si bo ta un cristian, anto bo ta sinti cu bo bida ta perfecto, anto ora bo tin un problema serio cu Cristo. Pasobra si nos bisa cu nos bida ta di acuerdo, of laga nos bisa nos bida ta perfecto, pasobra pa sin niun mancha, sin niun piká, nos ta hasi tambe ku Hesus ta, nos ta bisando Nos un esaki, engañadó. bisa, ya, ku Hesus ta leugenaar, ma Hesus no ta papiando bèrdat, pasobra Hesus a bisa, bosonan ta yu nan di boso tata Satanas. Dus bosonan ta yunan Of di laat me piká. Yes. Ya, yunan Laat di me- piká. Sí, laat me Anto djis. solamente pa medio di ami boso por wòrdu salbá i Sí, ser to- mi yunan. Juist, juist. Awor laat me djis djis add on algo riba e pidi. Ja. Laat me pone asin di Bijbel i tambe spiritu di profesia ta yama un hende santu kon. E ta bisa bo si bo sinti den bo mes ku bo ta kla kaba, wak si e peliger nos tin ku wak, e peliger di sinti ku mi ta kla kaba, ku mi a alkans'é kaba ku hey mi no tin niun piká, mi ta honderd prosènt okey, wak e ta e ta e no ta santifikashon berdadero. Dikon? Pasobra e ta un peliger pa bo mes i pa otronan. Pasobra dikon bo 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 ta kla kaba no, bo no mester yuda, bo mester Hesus uiteindelijk. Bo meta bo mes Salbador paso paki mi mester Hesus si mi ta kla kaba? Bo komprende? Anto no, nos tin mes mester di Hesus diariamente, bo wak. Akinan mi kier a add on. Nos, wak, of laat mi pone asina aki, e tin un diferencia si. Ora bo ta den Hesus, ku bo no ta bibando den piká, wak, si bo, p'esei mi a bisa hoy, si bo enkontrá ku hey, aki mi ta fout, aki mi tin mas un piká, of, anto e ora bo ta bai serka Hesus, pero ta enteramente otro si mi kue e houding di, hey, pero ta pekador nos ta. Ah, Hesus ta komprendé. Homene, ba keda ku bo bida asini, nonchalant asini, esei ta e houding inkorekto. Brother, tin un man al aire. Sí, sí, ma mire, ok, Kati. Sí? Kati su mic, sí. Sí, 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 pasobra mi ta bobo den ku nan kita, mi tin un bai djaya, bai djaka, bai abri mic ku tur eseinan. Sí. No, mi konta bo sa un kos. So, mi ta bisa asina aki, brother. Ami no, um, ami no sa, ami ta un karakter mi tin. Anto mi ta pidi Dios, anto mi ta pidi boso tambe. Masha hopi mes pa yuda mi, pa mi, pa mi karakter por kambia. Pasobra e karakter ku mi tin ke mi sa ku mi por bai shelu kuné, mi sa. Pasobra, dikon mi ta bisa asina? Pasobra si un kos pasa ku ami, mi ta un hende masha kontentu, alegre tur ora, pero si un kos straño pasa ku ami na misa, ami ta bira e ku ku tin den mi o ta drenta mi na misa, mi no ta bin kas asina. Dus awor mi ke konta un kos ku a pasa. Nos bai misa siman pasá. Anto mi no ta bay duna detayes di tur e kos. Ora ku mi sa kaba ta tin un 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 problema chikitu. Un ruman di ku mi tal tal kos bo tin ku hasi. Anto el a bisa mi kos muchu, ami no sa. El a bisa mi kos muchu, awe ta abo tin ku hasi esaki. Anto bo no tin ku bisa mi asina. Pasobra ora bo bisa mi asina kosnan ta kambia den mi kabes. Bo tin ku puntra mi, mi ta haña, bo ta kere bo por hasi e kos aki abo e siman aki? No bin bisa mi, abo tin ku hasié, pasobra bo daña tur kos den mi kabes kaba. Ke mene ora mi a bisa bo, no, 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 anto ta tin hende, ya, ta tin un sinku, seis hende na ahi, anto mi sa ku mi hasi fout, pasobra mi a kuminsá grita gewoon, i nan sintá ta tin un seis hende na ahi. Anto Lokual eigenlijk mi ke bisa ta ku ora mi a bin ka e koke ta molestia mi, pero e hende ei ta hende ku mi ta bon kuné tur ora, dus na misa mi no sa kuminsá papia bèk, pero mi no a pidi e pordon. Anto ora mi a bin kas, anto mi ta konta mi yunan ei ku, mi di ku nan tal tal kos a pasa aki tal aki no, awor mi ta ña mi tin ku bai misa e siman ku ta bin aki, mi tin ku pidi e pordon dilanti djendenan pa nan sa ku mi ta sinti ku mi a hasi malu, ku mi te ku ayera ainda mi ta papia ku boso, e koke ta molestia mi ku mi hasi kos. Pero loke ta pasa ta awo, un brother a manda un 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 appje pa mi, anto el a bisa mi ku e ke papia ku mi ku e ku e hermana over di un kobo, pero por Dios mi no ta gaya boso rumannan, mi no a pensa ku ta riba e kos ei. Pero e ruman ku mi a papia kuné, di mi a sinta huntu kuné tur ora, e di ku mi, ai ta kasi ku ta riba e koe Kathleen. Mi di kuné, pero pakiko lo manda bisa mi e kos ei? Ke mi awor ku a daña den mi kurpa atrobe? Pasobra awor, awor mi tin den mi kabes kaba ku djasabra ora mi a misa, mi ta pidi e mucha muhé pordon dilanti hendenan, pero awor e bròder ta bin bisa mi, e ke bin papia ku mi na kas, ami ku e ruman ei. Awor mi ta puntra mi mes, Ora bo bin papia ku mi mañan, pasobra bo ke bin mañan, masha leuk. Anto ora mi bai misa djasabra mi bai pidi pordon, e kos ta keda manera, ta abo a bin papia ku mi pa mi bisa pordon, anto mi no ke. Mi no ke koe brother. Brother por splika mi ku mi ta fout, pasobra mi no ta komprondé e kos. Esei mi kier a bisa. Sí, sí, sí. No, mi a komprendé, mi a komprendé. Bèrdat. Pasobra ya mi kabes tin kaba, mi a hasi un fayo. Sí, sí. Tòg, mi ta bai misa bai drecha e kos, maske ku mi ta bon bon ku e ruman aki pasobra nos ta mane pushi ku kachola, mi bisa asina. Sí. Pero no tin nada den mi paden, no rabia, pero dor ku el a bisa mi, mi mester hasi koe anto ku un hairu straño, Sí. anto ami tambe rosponde bo riba mi un hairu wè, pasobra Sí, mi koba di. anto hasta mi a bis'é, hasta mi a bis'é 65 aña mi tin, ta komo ta papia asina ku mi? Sí, sí. Pero bako mi ta bira manera ta bon mucha mi ta no. Anto ami ta bisa eerlijk, ami ta tuma koi. Ja, Ami juist. Dios yuda mi, mi ta bole bisa un karakter mi tin. Mi no tin un karakter na misa, anto un na kas. Esun ku mi tin na misa e te mes mi tin na kas. Ke mi mi tin ku kambia un karakter, mi no tin dos tres karakter, pasobra tin hende ku na misa nan ta masha santu, anto na kas nan ta manera un demoño. Pero ami ta Por ta demoño tur caminda na misa asina. Sí, sí. Algo por decir. No, danki pa e parti ku hermana trece. E ta, e ta un, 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 laat ons bisa, algo bibu, algo real. Anto brother, Sí. mi no a duna e brother contesta ainda tampoco, m'a laga sorry. Sí, sí. M'a resa Ah, e laatste ko ke el a manda bisa mi, so m'a manda puntr'é pakiko. Pasobra ja. ora e mucha bisa mi ku ta pekoi, M'a bira kurioso, m'a manda puntra e pero, pero pakiko bo tin ku bin papia ku mi? Pasobra over di kiko? Anto el a manda bisa mi ora ei, ta mihó nos papia na kas i no na telefòn, pero m'a rest'é di patras ke mi mi no a habri e app. Dus, mi no a bis'é ke tin ku bin mañan tampoko ainda. Ya, ya, m'a komprendé. Ma mi ta bisa ora e bin mañan, anto ku mi bai djasabra, e por pensa, oh, ta mi a bai drecha kos. Bròder komprendé? Hallo? Sí, como Mike Cera. Ah. Hermana Janine, su man ta na laira. La, laga nos tene un rato di hermana Janine, nos Sí, ta bai mi stima mes, por mi la mes guerra. las, sí, mi ta laga hermana Janine papi. Mi Ja. mes Mi sa ku hermana Janine ta te, sí. Mi sa kaba ki hermana Janine te bisa, pero laga nos laga hermana Janine papia. Sí, ma djis, ma djis sere, mi bai sere porti eh, kos un rato. Ta tin Ah. otra zona. Sí. Dus loke mi a bisa ta ta brother, pasobra brother por ta no a tende, mi a bisa ku mi a bai resa e e lastu pida di patras, ke men di mi no a habri e app. Ja, Ke men esei, e no. app a bisa, no a kontest'é ke tin ku bin mañan. Pasobra Ja. el a duna ora ke por bini, ami no a bisa ni sí ni no. Pasobra den mi kabes ta, ora ora ku e mucha muhé tambe a haña e bericht me ko ku mi, m'a bai puntr'el ta over di kico ta bai anto e di cu mi mijo a bin papia na cas pero esey marece patras Sí, anto e ora mi di ki oh te coy mi anto ki mi men ke te coy mi pero den mi ta awo cu ora ke bin mañan si mi bis'e ok no ta problema bin mañan pero pa ami awo ora mi bai misa diasabra anto mi ta pensa e ora ey ku mi bai pidi e hende pordon, e ta pensa e ora ei, ta e a bin bisa mi bai pidi pordon, anto mi no ke e kos ei. Ya, ya, mi a komprendé. Na mi laga. Di mi mes, di mi mes mi ke pidi pordon, di mi mes. Juist, juist. Promé ku mi kontestá, hermana. Brother ta mir'é, pero laga hermana Janine papia, anto kaba brother ta Sí. kontestá. Danki. Juist, juist. Awor ki mi ta hari, no? Mi ta tene ke bin papia, mi ta keda hari gewoon. Pero e ta serio si. Pasobra eigenlijk lokual Kathleen ta bisa ta, ta gewoon lokual ku ami ta bisa. Dus e ami. E ami no por ke kos ei. E ami. Anto awor Kathleen tin ku bai na Hesus su pia Anto bou ta bis'el kiko Hesus lo a hasi, kon Hesus lo a reageer. Pasobra e manera di reageer ta nos kustumbernan. Dus asina nos a kustumbrá. Si hendenan ku ta ku ta mòndag ta kustumbrá na reageer asina, ooit was ik ook zo. Pero segun ku e segun ku bo ta kana, ku bo ta konosé Hesus su traha, bo ta e bòltu ku nan, bo ta bòltu nan Puntra bo mes tan, E e, mi ta pensa e koki den mi mente, Señor, e koki mi no, ami, mm, e no tin mester bisa mi koki pa oro, mi ta bisa pa hende kere ku ta dor di chima, e bisa el e ta nos pensamentonan bèrdat. Pero awoki Kathleen ta bai serka Hesus, anto Kathleen ta bai na pia di Hesus, papia ku Hesus, asina manera Hesus ta papia, awoki Hesus a tende Kathleen kaba, pero E kontesta ta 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 kla eigenlijk, pasobra awor aki ta e nederigheid di Hesus tin ku bin dilanti. E ta e ta e ta e ta bijt ku un dura appel si, pero ku e tin pone e stap ei, tin un einan Hesus a yuda e tin gana un bataya tegen di e vijand, ku ta e ami. Juist, juist. Asina asina mi ta mira ke men di Wak ku tur kos ku Kerlin ta hasi ta pa Hesus e ta. Ja. I men no ta mak nit uit ken ku bisita. Manera nos ta bisa bo e mainta, hopi bia tin bia Hesus ta usa otro hende tambe pa spierta nos kos. Anto, pero e Spiritu Santu a pone na na tambe a spierta Kerlin kaba i Kerlin a tende na e Spiritu Santu e di bisa ku Kerlin ta bai bai pidi pordon dilanti di hende. Dus dat is een grote stap. Pero e volgende, nos no ta kla ainda, e volgende a bini atrobe riba un parti ku ta un debilidat di Kathleen. Ke meni awo, Kathleen tin ku bai na pia di Hesus pa por vense e parti ei tambe, anto ora ei pasobra ora bon ku Hesus a derotá e Satanas di trasnan kaba. Esta e esei, bai papia ku Hesus, anto Kathleen ta tende e ruman kontest'é, pasobra awor ki Kathleen no por Selina, Selina mira e barea kaba di awor ki ta gewoon, papia ku Hesus kaba kontestá e ruman gewoon, keda nederig, keda nederig pasobra un por bis'é tampoko ku el no a mir'é, pero si Kelvin bis'é mi no a Ta resa e gaña. barea te ainda ta gaña. Sí. No, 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 mi ta, mi, mi ta bebe, eh? Mira. Te ven bis'é, konfronter'é. Mi ta bis'é tambe ku mi mes a bisa kaba, si te kohe anto paso Mi ta pensa ku lo te koe pasobra te ainda mi no sa ku te koe pasobra nos ta bira papia bon bon ku otro bek hermana Janine ta tei to. Sí, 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 mi sa. Dus mi ta kere ku te kos ei awo. Sí. Sí. Awo ora ke bisa mi anto mi ta bisa pero aanstaande zaterdag mi a pone mi kaba pa mi bin bis'é e hende ei. Pordona mi si mi responde bo asina pero mi ta bis'é derbei tambe si hermana Janine no papia ku mi asina ei. Sí. No, pero no, Kathleen. Ora, ora ku bai pidi un hende, ora ku bai pidi un hende um, pordon, o no? No mester bin nada mas patras. Mester pidi e hende pordon pa e kos ku ami hasi kontra di bo. Anto laga Dios mes traha ku e persona pa e persona bisa e ora ei, Ora bo sa Kathleen, sa porná mi tambe pasobra mi tambe a papia malu ku bo. Me ora ora mi pidi un hende pordon mi no ta bisa pasó dit of pasó dat, nee, mi ta bisa mi parti. Pero hermana Janine, mi ta comprende hermana Janine, pero hermana Janine conoce hende ki tambe e ta bolbe bin ke koe trobe pa mi mes trobe. No, pero no ta nada, no ta nada. Ta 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 Jesus ta hacié kuné. Sí. Ay, ay. No, mi ta Igual kere. bon tur kos ku nos hasi ta kontra Jesus e ta. Juist. Dus e pordon ku bo ta pidi ei ta pa Jesus bo ta hasi el, anto e ta pa vrede despues pa bo mes tambe. Mm, mm. Ok. No, tremendo. Mi ta kere hermana Kathleen Janine a kontestá e pregunta. Amen. Um, lokual el a kontesté mi ta kere mi no tin ku añadí na dje. Mi E ta kere. zui- Sí, e ta zuiver zuiver manera Janine a kontesté. Pa mane brother Edson ta bisa. Asina mes. Kaya mi no tin ku añadí. E ta duidelijk. Danki. Um, un kos so mi por bisa, uh, no pa añadí, pero gewoon pa peg'é n'e les, um, ku nos ta studiando aki, ku p'esei mi a bisa hoy tin fasenan, anto Dios ta hiba nos kada un, eh, so e kòke Kathleen a djis duna un ehèmpel di algu ku a sosodé ku Kathleen, pero e ta kada un di nos. Den nos Berdad. forma, sí, den, den por dice, ami tin un otro ko. Bo komprende? Juist, mi sa. Juist, anto, E i ko nan ta molestia mi, berdad. E ko ta Sí. molestia ke tu bai. Pasobra mi ta Mm. bisa, mi ta spera si ko ku mi hasi, pero Pero el a sosode, el a, el a pasa. Brother, ta hermano sin importa sa. Ami ke sa ku mi a bati riba mesa mes, ami no sa. Sí, sí, Pasobra bete mi ku nan, sí. ta mi ku mi ta keda si koki. Sí. Sa ku mas e kos ei. Pero juist, pero esaki ta e, e kos, no? Ku Dios ke pasa nos dor, dor di e filter ei. Entonces e Spiritu Santu ei ta raf, e ta yuda nos rafiná, kita tur e konan brutu fo'i nos karakter. Por esei mi a bisa hoy, no ta mesora ku bo a apseta Kristu ta gol, kla, punt. No, e no tin un punt su tras. E ta sigui ku un liña, e ta kana hiba, e p'esei ta bisa santifikashon ta bida largu. Nos ta keda siña di Hesus, anto bo ta keda diskubrí konan den bo karakter, den bo sistema ku ei e koki no ta dje spiritu. Anto bo tin ku keda bai regelmatig seka Dios ku kada un kos ku tin den nos. Pasobra uiteindelijk Dios ke saka un ketlí nobo nobo a fe paki ku bo mes ta keda stom. Ta bisa, Amen. ta ami ta esaki, ta, ta, ta ami. E hendenan ku ta rondó bo ta bisa, e, e, wak kon e hermana ei a kambia. Bo, bo famia, bo bisiña ta bisa, e, e. Anto ei, esei ta e kos ku ta bai testifiká di Hesus awor. Pasobra hende ta bisa, e, e, awèl mi tambe ke. Òf, por ta un mayor ta yega serka e ta bisa, Ketlin, ta ki base anto? Pasobra mi, mi yu ta rebelde. Ah, anto e ta hib'é serka bo, anto abo ta siña di esun ku a yuda abo yega einan. Bo wak ke men di e, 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 e transformashon ku Dios ke hasi den nos ta un, ta, ta forma di prediká ta. Ta forma di, ta un evangelio e ta, pasobra Pablo ta bisa ku e evangelio tin poder. Amen. Anto e poder ei ta pa transforma, wak, hopi be, b'esei mi ta bisa hopi be, den e les aki, den e serie aki, nos ta bai mira ku e salbashon no ta simplemente bai shelu. Un te koi, so hopi be nos bisa, mi ke apsepta Cristo pa bai shelu. Great, esei ta e eindresultaat, nos ke yega serka Hesus, pero no ta esei ta e úniko kos ku e evangelio ta kontené. E kos di mas great dje evangelio ta ora ku Dios por kambia un persona, manera ta bisa bo hasié un kriatura nobo nobo, e kos ei ta e kos ku ta marka un diferensia, pasobra ora nan wak nan ta bisa no e hende a kambia e e bo ta kòrda ku hende ta ta si e Brother, pone mi kòrda un kos ayera ku a pasa tambe ayera, mi sa ku hermana Janine ta tin ora ku e hermana a konta ku Hesus a puntr'ele pakiko e ke bida eterno. Ah, hermana Janine ta tin, bèrdat. Hermana Janine a bai kas. Ora nos a bai Trust and Go. Oh, ok. E hermana spañó Cristina e dici ki Jesús a puntra un pregunta un dia ku el a keda para stil stil pensa. A puntr'é pakiko e ke bida eterno. Ta un pregunta hopi grandi pa Dios puntra bo. Ja, sí, pasobra ya, bo kere gewoon, pero pakiko Awor, bere? bo ta sa kiko e tin ku bisa Jesús bek. El a keda pensa, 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 despues di el a konta ke tin dos yu pareu, anto e tin un yu un tiki mas grandi ke eseinan, mi ke sa e yu mas grandi ta un tiki fafelu den mundu ke eseinan, anto e di, e ora el a bai bisa Hesus ku ora ku e bai shelu, e ke bai ku tur su yunan ku e stima, pasobra ta su yunan ta tur kos p'e riba e mundu aki. Ke mente e e biba un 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 pensamentu no hopi largu. Pasobra ora bon rumannan nos tin yunan ku ta un tiki fervelu den nos anto nos tur, pero hermana Janine ègt e ku e pone mi bay pensa, pakiko bo ke bida eterno? Paki bo ke bida eterno bèrdat? Bo so kere bèrdat? Bo ke pa bo yunan ku bo stima ku bo saka for bo paden pa pa nan pa nan ta huntu ku bo? Ta bo so ke bai? Mi Hesus a puntra e e e hermana e kos ei, e di el a tende e stem ei kla kla puntr'é, pasobra kada bes e ta resa p'esei nan, enton Hesus a puntr'é e kos ei. Juist, juist. Eigenlijk, pakiko bo ke bida eterno? Pakiko bo ke, pakiko, pakiko, pakiko? Awor ta un kos bon pa nos bai pensa riba dje, bèrdat? Pakiko nos ke bida eterno? Ok, tremendo. Wel, mi ta bai sera ku. Tremendo, brother. Serio, ku e la ku ta pensa, no? Paso tu sabe ku bisa no, ya. Ya. Bon ke bin ya. Am te kla kaba ya. Pero eigenlijk ta te men kon goed, brother, ta konta we. Bon, nos no ta kla nunca, no. No, no. Wak, un kos si. Manera ta bisa bo, wak, nos no ta kla Pero nos no ta kla den e sentido ku Dios a keda mustra nos kos nobo. Ku nos tin ku kambia. Pero esei no ta un algu si pa mi tene na dje bisa ok ya. No, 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 mi a komprendé si. Juist, juist. Pasobra tin hende tene na dje bisa, oh brother, ahorita ya bo mes sa. No. No, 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 mi ta komprendé. Juist, juist. Bo no ta kla pasobra bo no por bati riba pechu nunka bisa maske kon bon bo bida ta, eh. P'esei ta bisa bo. Ta bisa bo san serio rumannan, e pregunta ei no e como e señor e hermana e hasi no, e koe a cansa mi mente no ta den mi curason paden. Juist, juist. Mi ta pensa e cos ei no, ke tu bai con Hesus a puntr'é koe, anto con el a keda paralisa pasobra e dicen ki su trabou ta schoonmaken na cayende. E di ora cu e ta limpia casa anto e ta keda canta, alaba, papia cu Hesus, ke tu bai ta keda papia cu Hesus sin den su trabou. Anto e ora ei el a tende e stem puntr'é, Pero pakiko bo ke bida eterno? Pakiko? Wel sí. Laga nos kue e tres versen aki pa nos sera. E ta bisa e ora ei, pa nos por sera esaki ta un bon versíkulo pa nos por meditá riba dje. Mateo dieseis bintikuater, Lukas dieseis diestres, Santiago kuater kuater, tur ta papia básikamente di e mesun kos. E ta bisa eigenlijk, e ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende kier bin mi tras, lag'é nenga su mes, i hisa su krus i sigui mi. Ke men di, un di e kosnan ku nos tin ku hasi ora ku nos aseptá Kristu den nos kurason, dje momento ei padilanti, ta ninga nos mes, hisa nos krus i sigui Hesus. Esei Hesus tambe a hasi, el a ninga su mes. E di, No mi boluntat, sino bo boluntat sosodé. Dus Hesus su boluntat no ta konta, ta esun dje Tata. Anto e ora ei, si Hesus ta mi ehèmpel, nos ehèmpel, no ta mi boluntat, loke mi ke hasi tin ku konta mas, sino loke Hesus ta hasi. Anto p'esei nan ta usa semper e palabra, manera na ingles nan ta bisa, What would Jesus do? E koe ta keda den momento ke ta bai, kiko Hesus lo a hasi? Manera Janina a bisa hoy, kiko Hesus lo a hasi? Kada stap, ok, lo e hasi esaki, lo e hasi esai, no, e lo e ninga su mes. Anto awe Dios ta mustra nos un di e kosnan ku nos tin ku hasi ora nos apseta Hesus, apsetando Hesus anto mihó bisa, ta ninga nos mes. E ta kuminsá einan. Si bo bai ku bo mes, bo tin un problema. So semper lo bo keda e carni versus e spiritu. Nunca e spiritu lo no vence. Brother por a ripiti e laatste un parti ei pasobra e verbinding a kai afó. Ok. Um, ja. mi no sa kua pida el a kai afó, pero loke mi ke bisa ta pa nos por klausurá e ningamentu di nos mes pa sigui Hesus mester kuminsá fin e momentu ku bo a apseptá Cristo den bo kurason. Bo sowieso promé e no por, so promé den karni ta bo mes. Pero fuera bo mira e bondat di Hesus i bo ker'é i bo ke esei den bo bida, anto pa e por proyektá den bo bida, dje momento i padilanti mester tin un ningamentu di nos mes. Si esei no tuma lugá bo tin un problema, Paso e karni ta keda bin ariba, keda bin, keda bin, keda bin, keda bin. E spiritu no por vense, paso ta e karni ta ariba. Dus awe, pa nos por klausura, skibi e tekstonan aki, meditá riba dje den nos estudio i sabi ku esaki ta e promé paso. Morto di e ami. Di algun manera nos ta kue den matrimonio, nos no por uni ku un otro tanten esun ta na bida. A mir'é? Dus esun tin ku muri, karni, piká, tin ku muri pa mi por kasa ku Kristu. Si no, e no ta bai, si no ta adulterio. A mir'é? Anto adulterio ta piká, piká no por drenta shelu, mi no por. Sea mi ta karni òf mi ta piská, Mi no por sea kabritu òf karné, man links òf man rèks. Alright. Dus, nos ta bai un tiki largu be. Nos ta bai klausurá rápidamente ku un palabra di orashon. E tabata komprendibel awe, mi rumannan, e estudio? Sí. Amen. Juist, dus nos ta kohe un tiki tambe den práktika pa nos mira e realidat, pa nos no mira de teoria so, ah, teoria, no, e ta real. De teoria ku ta real life experience. Ok, dus e ta duidelijk, tremendo, yo e mensahe a yega pa mi, pa bo, pa nos tur, i nos tur tin ku e traha riba dje. Right? Kuminsando na mi i kada un di boso. Bon, laga nos resa. Tata di amor, awe mainta, Señor, nos a start e siman ku meditashon, Señor, riba bo evangelio, lokual ku bo evangelio ke hasi den nos kada un personalmente. Bo mustra ku na momentu, Señor, ku nos apseptá bo di bèrdat, bo ta hasi nos un kriatura nobo, e kosnan bieu a pasa, i manera bo palabra ta bisa, ata, tur kos a bira nobo. Asina ta, Señor, bo ke hasi nos un hende nobo, un hende limpi, un hende, Señor, ku ta kana dje-Bo padilanti pa medio di Spiritu i no segun karni. Señor, pordoná nos kaminda nos a paga e Spiritu, manera Bo Palabra ta bisa, no paga, pero nos a pag'é tòg, i nos a kana segun karni. Pero, Señor, awe, danki, Señor, ku Bo ta un Dios miserikordioso, un Dios ku ta pordoná, un Dios di amor, ku Señor ku awe ta bisa ok, m'a faya, b'a faya, pero awoki padilanti bo ke duna nos un man pa nos lanta bek, pa nos por laga e lusnan bria, pa hende por mira e bon obra ku abo ta hasi den nos. Danki Señor pa bo evangelio, trese nos bek otro siman djadumingu pa nos por sigui profundisa den bo palabra. Danki Tata, nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen. Blessings. Amen, amen. Prome ku nos baha, Milaika, bo Abi? tei? Sí. Bo tin pregunta? Bo a komprende tur e les? Ami? Sí. Sí. Ok. No, mi tin pregunta. Ja, Yulaima, abo komprende tur e les? Sí, hermana. Ok. Tiffany, mi ke sa Tiffany.